unyore nambale batarara ambono bawuchikurara bali ngase ke bawo kyabo tuko shift yabo tuko bali ngase biashara byabo ose bali ngokora mangana ao igobona mbono bawuchikurara lakini ndende utarachikurara niona kwarende asomurobelyo Ensakia bono mamberitko dia Jumatano ligia ekerolitko lia lero lile Women International Day yani litko lili basubati bagosherekea litko liabo ensengima igoni godire World International Day asabasubati kandi onse asabasubati baberete bono nigongoba turase mambia boniga nakobadena Happy Women's Day litko lino ligia ningani SMS chino montenga kimwabokire enoyena na bogonte binga ngoyu kali kuwinerigo litko nigodire lia basubati ili abigetu ensemo kira chitariki isano izato chomotinyo gatatu nigo chikoba Women's Day litko lia basubati asensengi mansense ya Kenya nere tatigere tumaega litukeri nigo lia abigetu ensemo nene ekara basubati bakonyora chiatu ajiri ba bekiri asensemo ya siasa asensemo yekimagendero kwara libagali abondiri nyora sense yetu ya Kenya bagenda takobeke mrobyo kwene kuno mosubati nere ngonyora libaga liaye lisaine endenera sobokori bwaye bwakira lituko na ile libagali abano mwanchi murigo kwaligania litukeliga alia basubati tobamonaye mpaka omwelio asimirubelio yeito ya kira lituko ikoragense yamo nenu swalia abagani bane goja bara studio anene nabasubati bagoja studio toju kwana mangana mangigoro yabo ebo toju kwana igoro ya parenting asa mangana yogo kora mangana gender based violence nyorubuna abasubati abange nigo baendete kote abuna nigo bakuniriwa zimujise genyomba njiroro mangana FGM nagendrede na mangana ande ali atariko baira buye buna basubati wekoragense ya monene so semambia boniga ndojigo kwana yuamo na mange ekiagera na kwari ndia senjera ya bena mashabiki ya nonsi pia semoberete timu bana kosa timu following timu jini ya maji na bali kandia senjera ya bene mochaka mwananchi na ande mokora mwananchi kiana mange na kwari ndia semambia boni yura na magaseti na roro tuchikorana na rali airobolito ndojiko manyana nga kiense ya Kenya gendrete kokora gosinga kiense ya Kenya bimonyo kibiroro ekero tuchikuria sense meyo ya magaseti kuri na ile bagali abena semambia boniga kokwaligania senjera ya bene uchaka mwananchi na ndokore amwananchi kiriora akorengina ojaka nenji kuruboniga mbako chikoba na inje wikajinse zo chabana mtosuka kadia ikero sukusuka na bore eterwa mange kerongote ebuna na botora sense meli emitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital boiga sense moya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News okonya chingaki na bako to tweet @Ndizi TV News konne kerengali kyao ngakikwa bokire na kiroberiti tsuliao niko getoma gwetera senambe yera seskini yerabu einero bono gotoma ujumbe ya wanda ina haya inchengoro metrumesi na bokire osengoro ku elietaiga na bokire ko metrumesi bono na soira somoro Ensakia kerondo bereti kwenda sike bakiane ya kerito na botamu go deno mo usine gatingenye ngai ni kyali go bondi kyagaja embra kego tu oso amwaye ebo igo mo gusinya kwerigeria mo gusinya gwetinye bigeria emete kero kwerigeria go ebigali bite kabisa igo mo gusino monto mungai nanda katoka sense yo mwando ekyara go ikanya arga kwerigeria kira litukonyore nkyo kobeka mubuko nyore sabuni ya kira lituko nyoro mugati kira lituko igomba Gusii no muntu bumukena kwari nili asenjera ya bene wono nyirana buna botamberia ne Brighton Makori kadona Joshua utakwene kuna maliogi ne chibicha gojera senjera ya bene imetena bono chibicha njisasere diabo yari ko bana njira saseri tanga wante biri buna ebinto mbiduru bainakra lakini imetena bono ebinte bire biya bisumaire tikapse karori me yumrobelio Ensakia nijo ka sense media check yakego dole nambara bya baba soire me yumrobelio Ensakia bono mambia ekerondo chena ekermoendete konyego compost SMS china semambi ya boni ndo se soberede igo so asensemo yemitandao Facebook na nayo debiri Ndizi TV News Digital boiga sensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News sensemo ya Facebook ngotonyora na Ndizi TV News Digital Azeze meli ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News okonya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News ekerengeri kia ngere de okiari ni gwetera se namba ya screen ya yura window to devinga kyondete ko tobwati ngakioroje ngakimambi ya ere entoroje ne mbraya sioli gotwa abantu bakaenda seri kamera lakini okoma chikorana nande ya gusira keigo lakini ne chetwe de ntwa de bigurenda alina nabamanyi belire mna mbreye tego chako te nyama umeda musia de nyama goro matambe
embura nyamaguru matambe bagotena bono embura na bera beteba nyamaguru matambe round ye oikeche yengeyi amagoraye oikeche ke igo manje muri na kware ndi asemambi yabo ni gojaka monenjwe bone gento korangina dike SMS yao onte nanga kyoto bwadedie ngayomba dedikoru ngakyendete kubwatia imiroberi yao ya kira lituko lituko ya Jumatano ligi ya kabise mambingia na nagotena ni tarikisa neseto motie nyoga tato mwaka ujirwe merongi beniseto ekero abasubati bakarigo chengera lituko liabo na aya nabanyo musubati na rogo chengera igona bogo ntumira SMS yao otena yaya injengo chengeronde na wishiri oyo aso imeyo moroberi Ensakia bono mambia nerekero baguchiko sherekea asinsi itu ya Kenya lituko lyale koroigo endere gutuma SMS ya sinjira ya bene ekero ndoche nambara ba ndere golika SMS ya basimambia boni nkuba kirambia mono ekero nkora alirina na mbara iga bali na inje ekoro asomo jobo songo gali ba tena babokire eno bali me yumurobelio ndoche na Johnson ombuna no bali na John Ogaga no mosubadi info loda obongo aoteanere no alime yumurumeda marieta na squeeze ara makongwake yeke songo yeke nyamoro timeti oseriete na alikwande bia Inforoda ekero ala sensemeri ya Crescent ini hoteli alia na goteto konyora kende kirie kiyoko no mbona mambira goteto ko so sensemeri ndende onyore kianyusha kiamuza kinywa yani ngento kia mambi breakfast na boko so sensemeri ya Crescent hoteli eregali ange na kobiri ali na onyore nkiyoko beka monu ekero jeno bana Johnson ombuna na Johnny Ogaga na enyaruka osomo swati info loda no ale ime yumurobelio inforoda obongo ate no ale ime yumurobelio Ensakia bon mambia mono abante bire barari giria mangana ya marandia ayuarenge yugoseni asemambi ya aboniga nande bono batebire na basoire ime yumurobelio Ensakia abunguru asesemeri ya Christian Hotel otoka somoji obosongo igo mwajumoreria na manga ene tokorakana ime na isko ya Gusii tukure goronto roje yukabero mugasiri boborendi boy me Dr. Fred Matiangi niga chiete gada headquarters ja DCI ekerabete withani chinse sana ibere ekerare kogirirgo sekero aigeta sensemeri ekerate koboli kwa maboli abarakini omweli wena jitaka agakora kuroro akagenda ekertorojina bakiri bae mbate na abokabarambure bwale kwate gukora alwa osembuata kiri kokore kanaria lakini ndinde bakakonga bakatinga kabisa bakatena ya client gate nigotogosoa wana barabu ime ekertorojina mbaka umuraibo umubwasi mioro moja wani Kenya rera murodinga na igeta sensemeri liberali kama chikobororo ekerari kobolio mo bisamna ngo yakoire instructions simna ndata kairigo swago chimabu ekiagani jino mo Kenya na ande it's a public office go ikatoswa inde torena na rali agendred ebimonyo mbiribyo kwano buna ebaro jena bono tigaba mu igorire Fred Matiangi seba mu Rusioro ekero yakagire no mo oyo kabiru murai bwenze umukoro Uhuru Kenyatta na hata gitenere go ikasensemeyo endanyarega komo join Raila Morodinga iko DCI karamna yaya igobona mangana ngoko ngare ikaira bono bakamubwato kagose baka anjira Matiangi nguru asensemeyo ayuntu junyerera sema gaseti tuko lere boiko mabwasi miura umoja wa Kenya Raila Morodinga bokorawa na Raila mabwasi miura umoja wa Kenya bokorawa na Raila Morodinga nigobona akariko moji umonogeri bwebunge ya Senate Amazon King negera motena ya goikabwati amachiko gose ikabwati amaragwa ali yekyama osama bwasi miyo bakorere amonjoreri iyo ya bali batenete abo bwasi miyo moja se ebunge ya Senate unabono mba change ngarabata kitomo senator abwe kanzi ya Narok Eldamara kina aire kirogo kyobo minority whip asensemeria senate kunende ko ikabona maonjere litara korwa ekeroba mochiri omo nogeribwe bungeyo Amazon King bona nere niga karego dildali gosini gata ko ide binto ngora asensemeria senate bogo ndwaro jena control of budget nyakango ni gobona nyarire ka wasioli ekeregeta se kamadi ye bungeri tukoregera odabuna ya yani ga betere tugwe ko sokia 15 billion serikali yaita nenekro bali gitu gukora matuko yoko bobisi indu jere sense me magaseti krobona ba Kenya
bagosekire na ya igenganeye na bekare ya kene buna chibese njia tumegete bobe engakiri ya yogokora korwa ekero serikali yo mubwa Kenya kwanza de gosoka korwa bisi igobona into kunyarira sensemo ya magaseti kando jena ekiombegeria kubet bono gekari ukwanda igoro ya CBC anene omoroberio junior secondary school ayinaronto junior lire torena ngakiba ukwana igoro yo moroberio ekero bono atena no ba disbanded gose ibirasi ebibia begetu ase school jo boroso birusigoro birwase jisukuru secondary ayinaraenda to korekana imena isiko ya Gusii litukuri ndoro jena abantu mbatengete county ya Kisii alia aranda bozi ya kapite karabaro jina matia nyarega kubwato kwa ne ikiombegeria DCI tukore abantu bakare kotenga sana sensemelia bakagoka sana ekrono batu bino Gusii tigacha tukore no mabunge bwebunge ya kitutu jaje south mabungo kitutu jaje south akargo kwana na ya matiangi tiganere ai wesko ya ikera korete merobeli ya biyo inanto nikibagendi unyateka okwana boyo ndoje Patrick Gosero nero yoro mabunge bwebunge ya burabu yigotoka se county Nyamira nena nyateka gosoka na odena ya tiga matiangi ai we esko yaye boigo ndwaro chomo senator bwe county ya Kisii Richard Momonyonga nere na dedena ya serikali ya Kenya kwanza yatebete bunekerego sobisi terigo chigotumeka chinjera chitari kitari kubwadiri chiko asoko basuguma ba Kenya tukarana otena ya tiga enyorena nabo ya kwante boigo ekero baringa sensemeli ya DCI tukuregoro no gumane bwe kanzi ya Kisii eduritonya neno aringa sensemeli na baraibande au bamwe tamagoro omuwasiri yo kabiri muwasiri bo burendi waime Dr. Fred Matiang'i aburi tukuregoro ekero baigete sensemeli ya DCI umwanyi muri tiganda aligereria SMS irimo atumira sensemeli ya studio ekero bonto okora sensemeli ya check imambi ya aboniga nara wadana hero tante yatinga yako rakini wadana walime yumurobelio yakarande na hero igona manyiri no olime yumurobelio tonte betina ngayoko rakini no olime yumurobelio buya kabisa ni Haberi Grief wa bodaboda kutoka Kisii Ubara Joshua iko poa sana na Gotea Shem Kombo kutoka Nyamira na Brayo Mupore kutoka Suneka hadi Murube na Haberi Nyakundi na Dennis Abuga kutoka Kiumbu niweke deno mpole yakarakata dabikiro watera kwa deno mpole lakini nabochi kubekiro jesa chinsa jire bosio mbiyamono krivu Haberi Grief kwa barabara kutoka Kisii Baracho Amwericha Onyango Savia disabled a boy from Mugachuba ward Ajuba location. I request this TV to visit under the program of Nayaiteire. I will appreciate your response. Mbiyamono Ericha out there nalende na watu mojando moke na ale Savia disabled yakao there na tari ruora sensemelia Gajuba asumuro program Nayaiteire na bo awa appreciate mbiyamono twanyore uchumbe yao wana ntuero bertore na kitoko ikira ase enka ya ino Sinte nyaboka tena bwa Caribbean Days TV somoroberio omuya kabisa mbiyamono Brighton na Joshua somoroberio bwensakia yo no rogotorosera litukolito ende twa manyanga itogosuka goji bosio ngwanire mashabiki onse Days TV asemambi yabonigo insinte agodana nere okwanirie abantu bonsi anena mashabiki Days TV kerongwana sensemo yesimigaiga weterase Ndizi TV News Digital ndarana mparabia basoirime yomorobelio nindo jedwini omwenga odena kuroga jedo present watching live atorigeretia senjera ya ben sabro soro kosa adena kurwa yora sautu mogirango imeyensa kiabu na botambe nonde ime yumurobel Thomas Saboka adena dagret sautu watching live aba and jive habail community and let me wish to all my family members Jacqueline Machoka Gradual Flavia kirubo happy Wednesday morning biamono akabeko gotabuna ni gagenda totegerera senjira endonge kabisa Evans Mbaka kuronya mondo watching you live from Doha City Qatar tuanjane buna Gusii na ko kwegerana buna tuegerane buna aigesaku nali torasikwe tufanye kazi kwa bidii oyakarodena yaya oikabono ebederina tokole mirimo tuanjane buno Gusii na ande tonya tokwegerana buna egesaku nali torasikwe tokore gasi inomukia omotureti finisende na kurobo majoge burabu itongo bogisangyo zeitono onde ime komo hadi tamati emsuro enkia
Msure Enkia kurwa Monchali bwa mwanja niko ndani na Honorable Doris Donya Doto Abuli na Kennedy Isemba tena Joshua Brighton bwa kile hata tuko pamoja kama kawaida na watore ime yumorobeli. Kennedy umesalimiwa na Joshua Joshua lena watangana kabisa Kennedy ana na watangana ti kabisa na Joshua na Brighton bwakire tuko pamoja ino munyakero boito kandi gisemba ko rwasinyise majiri ya diaspora mochokoro lyo mayuya looking good morning Brighton I can watch now salimia Sara na extend our regards to her ntuma njete mano Ensakia is our show mwanya getinge mbiamano oyino mochokoro lyo mayuya wadani gako kete mano awade namba kwani mwense mashabiki ya Ndizi TV na ndawade ni ganje to morobeli oyo bwensakia awade na ine show ya mwanyagetinge kabisa. Dolphin Mora awade na good morning Brighton, it's another beautiful day. Our Lord has granted us with let me wish all women happy Women's Day and let them including you have a blessed day. Usabira baswati bonziri tukoligia asemambi yabone Samuel ntabokorwa ekerubo matundura karjo pamoja Geoffrey Sure niko ndani from Nanyuki Barak zanimia watu wote wa Umugonjoro seito waambie tuko pamoja mbiamano Geoffrey Sure kulisa majirijana Nanyuki Barak awdena kwa ne wantu bonso Umugonjoro awdena kwa dena no bale amo David Mugaka good morning baba ndogo Nairobi moja hadi tamati mbiamana seje SMS chini mandete ko tumagoja studio asemambi ya aboni nimeteri kibarasa soberete kwa bokire no leme yomrobeli ferisa nyanja makuru sensemo yomosojo ngaitena kwa bokire ni wandete ku roberi go chiase kwa okia kiabono mambia igona engo gosabira litskoligia ngodena happy Women's Day naye na gosabire utware emambia ngia Jackson Makolosinde naye no leme yomrobelio ngogotebina naye bono soime kabisa tosuka ine Ndizi TV obwansu bumagusika ndege tiko kora sensemo mesmes jimwatumire goja studio nindo Charles Rwango gato na korwa kenguzo niko ndani ya show ekarabano murugyo wa Jacqueline kwamboka abadana wabanduki ngo hadi tamadi Bernard Olina mbega abega dina hashtag Ensakia odena good morning na odena mke wangu Real Nyabonyi akiwa Naivasha happy Women's Day mubenzi akariko mosabira litkoligi ya eria baswadi na akumota mubenzi rende twara litkoligi ya eria baswadi rave wrong my dear azubi nchema ojase tata mbega mama Mary Mary Mora Isayo mbuna batebye batware litko ligi yali tabwade birukonyo binde byonzi recho nyakundi ko Venezuelan yagiki ni kotundi ni bare no mugako Justin nyakundi baute huduma number 6 Makri huduma namba 6 yako mokwania Masrin Anuli pamoja hadi mwisho no bali meyumrobe Edwin basweti mamegi korogitebe kama hadi tamati zine digari yote na tundi ini kama kawaida Zabron Soro kosa na eleno wale imeyumrobe Kemi Sofi Motangi na good morning Brighton and Joshua kununyango junction wa kirebu ya happy International Women's Day to my lovely mom Ani korwa Umugonjoro Nyamarambe my mom Hindro Miriam Nyansuku korwa ligoma bomeroga my lovely sister Ruth Lastborn my lovely friend Caroni Wanchiru bila kumsahau Dota Choi akatana alit koligi ya asimambi ya bwana masa ni bosubodi mama na mama Baurin Chuma Mama Bauli Juma kutoka Gembo tuko ndani kama kawaida pia maana sibali mwatumire SMS na simambia boniga ekarumukaragota na happy Women's Day ekarumota na baboke baso ime yomurobere reri tuko lia baswadi asense enkima ekarubakarago chengera lituko lia bekaro begetu enzemo iriko inyora ajia tuajiriba kire nasenzemo yake siasa enzemo yake magendero igobono nikoto wasabere amaya asimambi yabona na tena ikrogense yemo yabo ense yemo nenusi yabona mambia bagani bane bajuja studio aneko tuju kwana litko liabo boyo tuju kwana mangana parenting abaiboli bakuligeria mangana ingakibako rabando inde guitanga kurwase gender based violence anene kra basubadi baudana yabasaje inkondru bale lakini abasabadi niko baudana na bakondru gumono ase ense ya Kenya tuju kuligeria korogense ya manenusu yabon mambi kule na wakirembia manekero ndete kombwatia asemambi yaboniga gende kutubwati kwetera sense ya mitandao Facebook tonywara Ndizi TV News Digital wega sense mo ya YouTube
YouTube na bakonyora Ndizi TV News okonyora chinga kina boto tweet @Ndizi TV News karangariao kenda ko ituma gwithira se number era se screen ya urabu elinde indonyora senjira ya bene bari bakonte ina namba itiru ga yarure kana buya kurende na bongo ko yasomere namba 0792192834 inere namba yana ya SMS bono mambia ondomera ga SMS ya bonde na kyo gendrete ko tobwatia ngakyunga yore kayo ngakieka ba okya okergo sere na ni tuko lia basubati kayo jiko sherekea madira bakonte na yaya rero ni gonkari kwenda asigete ko sherekea ngenyogoji ogembogoji gosenga yumugaka bangire ko koire na bara koira se swimming pool osene hotel na bago tena rero nguriore jibs kugu rende to chengere tukeli dia basubati asemambe ya morning David mugaka morning baba ndogo Nairobi moja okinyi this matter good morning count me present in this woman from igena itambe tena YCW WCW adeno ali adena to munyore no ale kurudigena lili Human Class Wednesday na nere yo Daidas mbale vire good morning watching from Uganda area ya Uganda na maene adani gatubati kuru Uganda wasiri mkuu happy women day my dear sweetheart Edina Nyaboke from Kyogoro oyari kuru jinse majiri jado akatale adena amaiga mochero moruyo sweetheart yae Edina Nyaboke karo bago sherekea litko lia baswadi fancy carry wakire Brighton kurwa ronkai watch happy women day tuhoro abasuba adena obugana ile abasuba tibonzi tukoligia akabeke moji yobwanjani abo adena wafuatao wewe na siku njema my mom Eunice Kemunto my mom Eunice Kemunto elifini mamake Sheira State Babes mheshimiwa mama yao donye mheshimiwa mama yao donye na bako wadene basoi meyumu na bangali gede edina toto wa Kisii abange kabisa dingo nyara ko basoma mbakora sema byaboniga kodende na runa ko wadena happy International Women Day Thomas Saboka wadena isaboke Thomas Uromdagoreti South Red me wish to my family members Jacqueline Machoka Kisii School Gradwell Menyamecheo Primary Kenyanya Frevia Kerubo happy kids a happy Wednesday morning kazi sawa kwa studio mbiyamono awdena ega singi ya kurwa sense meyende ye studio mbiyamono mwajumo de karanda to tumera SMS yao bono genda kutomoto tena ngo muswati kyo kwa ndia maya ekarodi litko liabo lero ni litko liabo na women class litko liabo swadi ekaro bakar ko chengre litko liabo mete Wednesday botame ko bere liabo swadi bono de nande e bali umirana ya bere tare 8 mwezi wa 3 mwaka 2023 genda kutobwatia tangenda sense meyende studio ngonya gosiba maja Joshua kore bibiri bitatu maide ingoirana ngongo soma SMS chao boyongoire wikasa magase de tukurero torrena lali aeroborito ase ditko lele kango chiko tware kaseti ya standard na the nation na taiva nyorana nengo ikana go chuteli halali yakobo to enda sense mene studio ngwena tore ende nkomanyi ngaito usuka ujibosio bana nago tebiri umwanju muligeri Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Twaichanire kuralia okwakwa omongina estabisieri nyakundi Twaichanire kuralia okwakwa omongina estabisieri nyakundi Nigare omwana onyagusira Nchore na Rebecca Abana baye nigobare Daniel nyagusira Robert Jacqueline Hesbon na Dolka Ngina moke bitutu Kemunto Rebecca nyagusira mongina Kesare Nyarangi Pels na nyagusira Ebsiba Isa moke nigobare nyagusira Onge Chafet Omanga Charles Keva Njore Nyangau Kerage na Mbocho Paswatu wa mwabo nyagusira Kwamboka Kerubo Elizabeth Nyaboke Kwamboka na bande Chikase nichiaye Ochuangi Engineer Evans Chief Mogi Mwarimu Nyagaka Stera Maria Nabande Chikamatishiaye nyagusira Teresa Mwango Margaret Masi na nyagusira Cecilia Nabande Kora yaye Elizabeth Kesare Grace Mtai Veronica Henry Omwenga Daniel na Ruth
bachukuru bae nigo bare Arama, Chairas, Dama, Dairan, Jaden, Ezra, Deborah, Aurelia, Olivia, Edith, Emma, Shira na Nyariki. Mabara nigo rarusiwe enkendi ya Kisii Teaching and Referral Hospital tarikisana be chumo tinyoiga mwako yoiga na aye niwe chitarikisana soto chumo tinyo mwako yoiga ari asenka yaye ekenyoro kiari taro ryondonga supplication Kiombu Ward na River Church Constituency Kisii County. Asibari mwanyorwe kupatika no gusira kwa omongina Bisii Eri Nyakundi twatomire engore yaitu. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA boyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo Gusii asebali ime y'umuco Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijyumu cyokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalya marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonke. So na kitoko karo montachi robisi yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kyakwirena nga kyagwitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amaryoga kawaida aito gutera tukurwa na conventional medicine twatumia amaryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamanya gutumia amaryogo akurukunga herbal medicine no tole enyumba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Mia mono mwanju muri Ndizi TV akarutora sense mirinde iyo mutimoko
gatwa na ndwani ngomundi mokulende dwale ngina Joshua ali kera akora akora bibiri bitata asense melio bonjo nande twasoire asense meyende yestudindo jabangu manda to tomaje semesi na simambi yaboni ganene ekoriri tukolia basubati ekarumanda to tana litukenerigia mundana no tomere text ondena kibreto ni changa mugetega ekoriri tukolia basubati na bogo changa mugega lakini ya alende ni holire liabo wana koriri eliabo ngitora kole ni liabo ndibone tukubagwishiria maya ekoriri Women International Day liabo ligia kabisa bashereke no botoere no by empowerment as ense yeito ya Kenya mbimona karonga ndete goitera SMS china ke kiana jimu atomire na njendo no mure amo nainje Bonfi Makori Okindo ate akondani Teresa ke muntate na ngwanelie naende Sara Frida happy Women's Day ate na bia kabisa Odena obaga ne litukule basubati ligia tina de vanske rubombia mono ekiababa naye boigo bakariko kwana ni mutandao bia sana iko genda gotoma chuchumba chaino just studio mondenga kimwendete gotobwa kombwatia yonde ulioraganeri naboko ulio nde bonso kwaneri tukuligia anne krediria basubati na odena Chemima Jenny Cherusha Frida Sara Evarin Walimanzi Abigail Saurin wana moko bakaneli litko ligia asimambi yabone anene karabaswati baito na nje bakora sikita seni Ndizi TV na nje napakaneli litko lino ligia kwetera somorobeli oyo bwensakia bonma Mildred Abigail Betronira Frida Evarin Mwenzi na Saurin na bakaneli litko ligia lia baswati no ino mwashara kebu ya tima ito sine bironde Joshua na boko nyolina ne bironde ya kabisa no nende na Feriza Nyanja mando onse soberde na ye na ko nerie litukulia basubati ligia kerogwa nasiki baokia olende it's happy International Women Day na ye na ko ne lituko ligia na Joshua agonde irende na ogane iri nere lieta Joshua liotande na nitara iguya lakini rende gonde byale lietelie na liebire lakini gonde byale ndiwe ngaki awikaruka kinero muganirie lituko ligia bonse basubati asense ita Kenya tumewawishia siku yenu liengie kabisa sinte nyaboke na some yao ekaro ndina no lime yomurobelio asenjera ya bene kabisa mambi ya aboni kirongo sko jali nindoje na omwana embombo ade ano alime yomurobelio ambadidi asenjera endonge kabisa kirongo na sense mende SMS ya keigo ade na Ndizi TV obonene bobe asitata nase omwana nase omoyo mutagatibu amina bwakire buye Brighton yo Gusii tigatorende egesaku geito lisase nigo ligendere nigo lire tete Ensakia aya bete igoro monne sai will rectify everything oyo good day for oyo akorokuna ro Chris atena good day for all ladies era tena litukuli uja saba subati bonds pick up sa asense yeito ya Kenya na asense nge makodena litko ligeo tena ali akoroka nderi litukuli goro nya sai go ikaja rectify ikaja change giregento igobono otere rende na tigomo Gusii anja no mwaje moreria krontara nda sense me magasiti bono nande go ika antake turabora na ngakia urojiri tukuli goro ingakyo mu wasiri bobole ndi boime Dr. Fred Matiang'i geta sense media DCI kolengana oroje gente nigo kere ge siasa nigo gesegedire siasa gose ninjira bakorigi barore na kirende bako nemerobeli yabo ye serikali kolengana bono ngakyo roje okobwatu kwa Matiang'i se Matiang'i kwa sense media DCI tukuli goro nigo gosegedire siasa bono ntumire uchumbe yao na ndiroje Gusii nyatena Gusii acha Gusii na ramo boli aninge kwiro Gusii yako bale kone na kubona inkyoroje ogoika kwa Matiang'i ase kyombekeria DCI tukurigo niko gosegetirige siasa igogenda gontumira uchumbe yao onteina akolengana naye igosegetirige siasa nande amayo tena Gusii ntoriamo Gusii to chamo ndojikiro mudade na Gusii ga to chamo tuanjane etorore na kitogosuki togosuka gojibosio igorende genda gutuma uchumbe ase mambi yabono mbiamono arogo crazy ekaro olime yomorobelio ase omorobelio bwensakia bono mambia bwakire Ensakia enkia ingwaneri meli kurwa International Solidarity Foundation Kisii amo ne kriu yaye Margaret Mogaka odena GBV champion
oyo akoruna gender based violence champion mosuko ningoligi na ayora devina lena giwa korebo champion agiwa kodre metakar kwa beri champion go kwara eja iteire kwara temire mpaka bono kwa beri champion ninje ngoligi na ayora nga umugano ya dena bwa Ensakia ingia agodana tumungo mokwana limeli ngati yabagani bali bakoja assistri koragense ya monenu so nde tukwanira mangana mange tukwanira goro yedi tukulia bale basubati bayo tuju kwanira goro na ngakia mangana ngaki parenting ngakia go prevent amangana agenda based violence we koragense ya monenu to macho to bwadia kabisa kadura ju kwanira mange koro bawika assistri mbia bana SMS yeno kenda kuchitoma semambe yabani nitaka kuira sense media magaseti edinde ngotebina nali ali kila sama magaseti usinali airo tasi tukulale karongo chikutwara chika seti cha naibere karongo chigono ngochi gore gachinya korodi akeigo ende mayo chigogo chakeria litukulia sense meri ya magaseti kunde tiara sense meri umutandao nindo Johnston indega tena bwa kirbuya Ndizi TV ni kondani iyo murobelio buna botambe ngitina yakomoja ikiagera oyona romurobelio okorosa lituko litombia mono mheshimiwa mama yao doyodi other fancy keri good morning twin blessed day ahead odena tariko odena litkoligi ya odena happy international women day have it present and loved denomogaka odera kuro keumbu uruma watching as live kurujise mejo ja keumbu no manjo muri tigango ire ya masemo wikasa magaseti yelitsko olialero nigomba gaseti ya standard ni gaseti ya The Nation diganja akira gaseti ya The Nation ndingana limwamu liro obolito ndirina ni gobone ligirina umurai bwense gose uru ni ganyarika gonsukuma elinden saini 15 billion na bodi ngana limwamu ligire asomonu bwe kanyamero ligena Uhuru pushed me to sign off 15 billion shillings sense ya Kenya oyo ne control of budget nyakango onyarde kago tebia ebunge litukurigoro ekarate abuna ya national treasury oyo kabeire muwasiri asikanje serikali ukuru utan ni gobona nyarde kago teba gose ni ganyarde kago ntebi gose ka competitor nyarki go sign budget gose nyarki go sign chibese je karo cha sokete karo twari kuchikwenda sobo choli ayina matuka tana digarete go cha sobo joli obonene bodi bwa kora kanto mwako jirubene merongebere nebere obwa kora tariki kianda mutinyo na gatoto 2022 general election oyo Dr. Margaret Nyakango nyareka odana ngijia korakande niga igatase amaga joye bunge kerekera aimurane de nabara igose kamati ya parliamentary committee ya treasury ya rigoriringa kichibashia tumegede karono ando jamo amochiri egose Nyakango bona nyarede kago siara jingere mase so badana anyade spread beans na bono ngakirinda nyarede kako bedereriwa na anyare kago so chibese cho 15 billion into jo nyarede ya senjera yobo ikirino ya sebeja atano kabere gaseti ne ya standard gaseti ne ya The Nation ni manjumuriria bo igo gaseti ya The Nation ni murgede na drama gosoli yarenga sense meri ya diziari tukuregoro ekero oyo kapero mwasiri boborendi boime Dr. Fred Matiang'i anyaride kago ika sense meri ekero baje torro ndoje nigaje tena wakiri ba ya sense meyo ekero bono ndoje na bono former oyo kabeire omo wasiri boborendi boime Dr. Fred Matiang'i ni bono agochigo bek niga bekiro momocho a conspiracy to commit a felony na anyardika ko beka mangana yobolimo una basigari mbaje duka somo joye okaren asomo tienyori bueta igo nigo bono nande Matiang'i anyardika ko basamoni kujase kyombegia DCI Director of Criminal Investigation ditko ligo regeta seseme eliko erera aninkia maitegoro ya mangana yuko nende nigere tange chida nigere tange chinza isa nebere ase ensemeria DCI kero yalenge drama abantu bari kona drama nego soli yano mocheso kitore ngali lakini mweli oye naigete kubwato kwekero twaro jina umuraibo mbwasi mioro moja wani Kenya Raila Odinga igeta sensemeli nerego kora nsema ya solidarity gosikobeka solidarity gosikoba na Matiang'i karaba achiroya jaye usaba wakiri bae amana baraibane kurose orwangu rausi balenge asensemeli ya
ya sensemeri ya DCI ebo igomori kiba seti asega seti gora na muri kirete goro diogi iria basubate voice iria basubate karago tena bono oika abasubate na baro betume besoke kabisa baro na kira barba go so semero berio kire ngano muri kiba seti na muri kirete ga basubate bari barabake innovators banyari ba kore mero berio anne keroto kwana goro ya digital space mete timu ya mwako kwana bari goro ya digital tora basubate ngakibanyari ba wakatwa yo kwene kibina na baro ba sukire gochi bosio sensemende nemurigede na abantu 12 nigo bono babere shortlisted asogo chikoba sensemeri ya Kenya Ports Authority keroba bere shortlisted ba chikoywa mabaga goso ba chikonyora bari ba chikoba new boss asekiyombekyo ya Kenya Ports Authority keroba 12 bono ba chikoligererwa ningo chikoba ngo chikwera libaga lia new boss asekiyombekyo ya Kenya Ports Authority indo jina aramore kera sega sedi ya Daily Nation korende na ndiango ira sega sedi ya The Standard page nzagani torana ronarali airobert boigo ndiriare ni gaseti ya Daily Nation konde gaseti ya The Standard nero emore debuna patched boss na kibono yo kabere omo wasirwe kanjige serikali ukuru tan nere bono ya beire getenda wiri goro ya 15 billion ejigote bakana na nchia sogete karo amatuka tano katwara kwenda sobo choli bonne bu mwaka oli bweta bono nigo ere center stage buna yo kabero yumo wasiri bwe kanjige serikali ukuru tan ngakibona mangana jagire kubwato kwa na budget controller Margaret Nyakanga karegeta sensemeri parliamentary committee ya keranya rwa ko erabuna niga beteretigwe ekosoki chibese cho 15 billion indo chunyari ya sebeji ya gati boigo bechi gasidi ndanga nemureke debuna bone kiombekeri ya kubet dio kero tena bono junior secondary school go ikeba disbanded igose erusi guru as junior erusi as school jobroso ko erusi school jeji secondary ayuni gabanya kwante gordo junior sebeji ya gatano gatato asiga seti ya The Standard boigo nigo gasidi nemureke dena baswadi babwade tukuri abo International Women's Day nigo bona baswadi banyare bakubona Rise and Shine kero mutakere go beke meroberio ya ino ya kera ritko boigo seti ya The Standard nero nemureke dena kibono yare ngamangana makongu kero omwasiri oyo kabere mwasiri boburendi boime Dr. Fred Matiang'i yete aseke achiete go ikase meri ya decide tukurigoro kero yare ngena montago dene yare go kubaneka tenda wiri ne drama yare nge yani bintu byare ngorro lakini no akire bicha kargo kwani abando kero anyardega kubato go sanyardega kwigorwa korwa meri ya decide kera anyardega kobo ange chinsa isano na ibere abulitko rigoro bigo muri kwa seti namre gredega iga akarakaro dena end attack on free media bokorengana namangana aron jeriot yoro mosena da county ya Kericho anyara kago tweet abulitko ria muisonde igoro ye media buna media abede chikatel bono nigo barai awo nene bali be media ba isokirwa ko ba dana ya media netakire konyoro bosi bole bwaye ende nero ekore meremo yabo ya credit ko nande yamatebna tali yaro takire go church media ekasi ayo kora korende naba Kenya bali batakire ko kore meremo yabo kera lituka senjera endonge kabisa ayuna rara sebeji ya gaseti ya The Standard beji ntangani ayuna ragenda takomerekerwa asega city bono ngoira ne asega city ya Daily Nation beji ya kabere eri murekirite buna na kibono ikiombe gya kubet gikariko boria serikali buna bono goikeche betereri kine kiombe gya Kenya Union of Post Primary Education Teachers kubet gikariko bogete amuna yaya ekorokana no moroberio yo CBC tora ikirana buya nabo ogenda guturbania amasome karabade na bono utakire ekarabakar ko moboli na mancho dia tabeti tiga moroberio yarogo ba disbanded sema moboli umurai bwense na bono disbandi umoroberio yo OCBC Junior Secondary School ekarabade na kolengana na barabuo bali bumpaisa ini bagosomia sti school eji choboroso ekaro mwarimu abari batakire ko ba 7 ya sekerazi bono serikali nigetomete umwarimu oyomo eyarokane buna bono mangana tariko ba maya sesemo yejisemi boigoni go yarokane buna
Watakana no roboti rwa munyagitari igoro yo morokiwa orio yo monyaraka gusiro bumwe bwa ya sense meri ya Nandi ase skuru yamo ni gobono roboti rode abuna ya yo mwana yo gusira kwa etari asirete kubwatakana no gwa kwibo kurende ni go asirete kubwatakana ne condition ya bwatena na bwato burweregete bwirete gosirio bogima bwa ya mangana yo nyateka ko gusoro roboti yo kubwatu kwa korwa se Nandi is level 5 hospital no munyagitari monene elikana jirijiri wono ni go ya nyadege koreta amangana mang chingwana chinyinge kerobono abamenyi bense meri ya Nandi ba majiri nyagitari yo ne skuru bana ni go batete ko bisera go singo batete ko tuberera lingane elio dio mwana nyarete ka gusirio bogima bwaye asensemo yo ya Nandi ase skuru yekerekagere buna ni gage tue ebiboko boigo nindo chega iga asika seti ya the Standard page ya gatato nige murekerete buna omo rugi onyagosira omo taikuni go somo nyabiansara monena sense meri ya Mombasa Tainsik Shade ni gobono anyare arase omujano monene ekero bono aba ekera attempts go se emeroberita kere go ekera atagete go tema auctioning te korwa se nyumba yae eye ko worth 100 million etara ikerana buya ere and success bone ekera atagete ko rina ya nyumba yae ye ore worth 100 million teba auction ni gobono emeroberi ye gendrede etara ikerana buya ekera bato boba bonango chiare ko siria amali ayu ae boigo nindo chega igase gaseti ya kane ni gemorekrede na bono Ruto ni go abgada chingongu asoko balance amangana haraira kerobona Raila gendete go suguma na gade abuna mass action oike giko gendera asense yaito ya Kenya bono Ruto ni ganyorere ngongu ngakia ko balance ko implement merobeli yae na kia ko balance Raila Morodinga na kia ko rigere merobeli yae elia jira dete ba Kenya ekarotoroje na matuko 4 thin ali Raila nyarete ga komwa abuna ga kwera amangana bicketing zamangana mass action ngo korwale na robono ndoje aire na aire umurai bwense atari kurara sleepless night ekardoroje na bono Raila kwanenga ki IBS commission takere kurigererigwa Raila otebiriguru yabo gimabwa ba Kenya ngibandete gokonga Raila otebiri na serikali ya Kenya kwa strike ni mangani ali yali ba Kenya chira boigo Raila machiri senate yanene gwetera onogeribwe bunge yo Amason King natara akora meroberi yae buya yego konya senate anekera komo jibuna nige kare ko sideline uzekare ko bekensemo omobwasi miuro moja wa Kenya ebechi ya gatano nili mrekidena ngakibono ngatianganya adega ko basekombekeri ya DCI chisa chinyinge buna itakagire bita yane akirabu ekarobale nabagwakiri baye ekarobale nabaraibande kurwa sero gongo rwagusi boigo ekarotoroje na momo yo kabeiro mo wasiro defense yujino marwa nere nwale ngenere ekarobageta sekombekyo ya DCI ritiko uligoro kolengana na bange bayo dena matiangini gabete shamon korende mangana ayuta korekade ritikuligoro korana serikali yabwate mbinugete nande ba mochiri ekyombekeri ya DCI so utakore mirimo ya uya ekaro baote abuna ni gobono gekale garko ba influenced na mangana gosekurwa sesemeri ya serikali ina ragenda ko basika seti ya the nation tikanso mega seti ya the Standard kerongo ko iroro ntuma kwenda sesemeri yo mutumoko neli mdoja sepechi ya gatato beja gatatu neli murekerete buna nyagosira kainzeli bono keginga ngere kialenga sensemo se kinangere kialenga sensemo yekambe karo kialenge tebuno monto yo munale na ndongo juko soigoro yo bolemo asensemeri ya Karen ne para yatakiri kwa says ose kwa access omoji Joseph Kainzeri ina bono ngaki yatakiri kuligireliwa ndoje ne kineki bono ndoje na bono ni Kainzeri na top former top officials bono banyorire ko bwa igoro ya ikigingi gyogenda kurwanirwa asensemeri ya Karen yunoje na rara sensemo beji ya gatatu beji ya kane ningi go sego kwane beji ya kane niri go kwana igoro ya matiagi bunajete go ikase magajo go sasje dikota jadi sai buri tukurigoro abu ekrabe de chisa chinyinge ase ditkurigoro boso mo mwana yoro ngi kire to raba kwa kiriba nga kiba mwegerete matiangi na kiba kordiga sengongo korobo boya tebuna ekrand kyabona bugaraja go siekir baro go ba mpako nga asensemeyo baiga sebeje yine mwergedena kibono serikali ya Kenya monenze ya Jiban endete ko bekimero berio yogo kinie biasara yo ko yakwana no mokonyi bomurai bwen serigati kashawa ekaraja kwanda
buri tukurego rekara umeranete naba bwatani kurwa sense meri ya Jabani kara batete gokinie birengo bya obwamato bya namo no bwanjori ya sense ya Kenya beji ya gatani kaseti ya testana neri murgedena bono muraibo mu bwasimyo Raila Odinga niga muboririe onogeri bwebunge ye Senate Amazon King gosika judges gosa monjori ali asimyo ya nyarige kobeka Senate korengana na Raila nigo bono Amazon King arokiria matarau sa arokirio gochaya nande niga karego dildali kero condition yeyo ya de ose kero bomo bwasimyo rade demna mo governor bwe county ya Narok orekina anyare gako iraribaga liadur se koba minority whip sense meri Fatuma do anyare gako akusiko lakini wikaboni gamonjuri ya itaraba sense meyo ya Senate second kaltikata se beje yo ya gatane kaseti ya standard ne murgedena bono wafinya garon se beje yo ni nojena National Assembly Minority Leader biyo wandanyi oyore omorai bwabakase bunge ngakibona kariko moji oyo choru ko ba General Secretary kiama kia UD Kirobas Marara yakaraga odena ya Kirobas Marara ujakire woto na chingwa na chimbe asenzi ya Kenya ekero Kirobas Marara nyareka kwana se county ya Kisumu buna abantu bali bakwerigia muno hoteli gete ase kiama kia UD tokonyora government services bono lingani elio ni gamokanilio matebina ya Teodurbani ense ya Kenya aye bono ningo oyo wandanyi okoboli Kirobas Marara buna ya ense ya Kenya tetakiri oturubana amangana ayo ebeje gatano mo bono neri ya siore diga buna oyo kabeire mo wasiri aseke anjagie serikali kuru yotan na kibono ya beire ose ya siori buna chi WhatsApp messages njire atomerete control of budget Muswati Margaret Nyakango Dr. Margaret Nyakango bono ji message njiro chia siori guna niga mo betere tibuna tomachi basegete oserusi basegete liri Kenya osaba Kenya bali kwenda chikura acho mwaka wejirubere ne meronge bere ne bere mo somo mugano yo ebeje gatano no mona bokuri na chi message keji yo kabere omo wasiri bwekanjige serikali ale gotomera Dr. Margaret Nyakango eyire tena 15 billion jigatumeka amatuka atano akero kwenda soba jori bonene ebu mwaka oli oeta ebeje gatano akabere mwanju muri neri murigedena amangana afuel gosa mangana yo chikubora kwa mavuta asenze ya Kenya nige enyongero nige yani erege siel mon ere hange ekero bono trojena dora soje nigo bono egendede gosoko bara wechibese nigo kwirire na maguta ya go ikachi komenda go chasa matukare bosyo nande go ikachi kobora asense ya Kenya yubono na abagendi jigali bali bautumeka maguta bono go ikabarigerie beje ya gatano akabere barona ingie community ekera maguta nande abo alengete go chikobora go chasa matuko alebosi beje gatano gatatonda kororo ni limurikide na bono nigo ndoje bakarukobona disband June secondary the plan has failed kubeti nigo bono ya deruna umurobero junior secondary tigoba disbanded umurobero yo overi abo nigo baya kwanda biwo litko ligoro ekero bari go kwana ne media Kenya Union of Post Primary Education Teachers nigo bono ba bori ba rangeri crisis meeting gekorwe na stakeholders bonsi inde barigerina ngaki junior secondary future ya NLA ojibosianga kiyo chikwendera nige ya angire lakini barba tena ikaboni go korona emerobelio yo tera bekubuya yo General Secretary bekyombekyo akero misori ekero barenge no munyakerobo omboko miremba ekero barenga se county ya Nairobi tukurigoro ekero naro jina batokonyete kabisa igoro ya mangana junior secondary school ba na serikali tere banga buya none wisara ya HSM tere banga buya asomorobelio junior secondary school ekero ndojebna mangana junior secondary school ni gona ndachakire ko iro mukondo omungao ebeje gatano akabere gasedia Dead Nation area murigide na bono I was pressured ego sign of 15 billion payment you budget boss says you Margaret Nyakango nyaraka tena injini gona abedere go sena abete pressured go sign off 15 billion ekero tutara enda sichigura chio mwaka
auri bweta igo bono 15 billion ejinagiri twarana rigatika shawa kargo kwana na nyakango bono osokire ojagiro tane ina maene bono ndura mayango kwane kene ki text message njiro cha WhatsApp chatumedwe na kuru tan oyore omo wasi oyo kabirmo wasiri be kanja ge serikali ndoko ma bono ningo kwane kene bone kene ge giasi oliwe ko chesa matuko arebosio mbuya mwana se barbanda yatiko to maje SMS chino na atakanda enda sensa merinde yo mutumoko to koyana ne libono ngo chiko korira anse ya magaseti ndetuske ko chibosio manjo merito skene on this TV bansu kwa Gusii. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Maya kichiba senguru kuchira mareta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obujo mutakeire school chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yuko tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoka wako na bagadani okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igeri guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guchigoro Chinga kichiabono nigo chiganetie obumanyi bwebirenko byigoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana ni chikozi chiria bagosomia chibwate chiro erike ase college ye bwegere chikozi buna computerized secretarial IC3 computer courses web design and computer programming video editing and sound production CCTV installation keyboard and piano, AutoCAD na Archicad. Nkwegelia bari boigo, QuickBooks, Sage, gose Pastel na boigo, Information Communication Technology, nechinde chinyinge. Nigo babuate chi intake, omutinyo January, May na September, kiro mwaka. Boigo, mbabuate intake ya IC3, kire Jumatano. Okwerikia nigoganirie, result slip ya KCSE, ekebande gose waiting card, a birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi 500. Imeyomo chokisi nigobare Uhuru Plaza, Nirongoria Gatato, nechi sagichinde, injiribuna Keroka Otange Building. Imeyomo chibuogembo, nigobagotoka Asamagacho, Awakenya pamoja sako. Suneka Dennis Hardware Building, Nyakoe, Angena Nyakoe Main Junction, Nabugo Nyamira ase nyumba ya Timi Building. Naboko bakiresimi ase namba enotisano na ibere isato, isane noti, isano na noti, isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyomo chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing guse kubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate chipboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emirimo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyo kogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Ekeruta giti company ebwatu bumanyu bunge asamangana yichipikipiki chigari nebyuma byabo ebyura tware kwige nase bare erieta nerimo riuka rigocha sebrengero byabo ka in general abanigo bakohonia chipikipiki cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikuturo bunyansi generator chigutumikaze chabisi na boigo sechinyegetari nechi spare parts chabo boigo mbabu digitaire chichipikipiki nechigari chi oil cho korere service mbabwate garage yoko barira chigari n'abarosia bari n'ubumanyo bonene ngokonya bare abaguri babo go process chi logbook n'chi number plate nkorwa bare warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuktuk na boigo chitile cha MRF onda bwensi wala na batambe abakonyara service cheito baby gipigi chituktuk chiko 30 spares abakonyara nyole seli ya raisi discounted and on says town next niko barini jumu chukisi ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii Sotik kusoba kirisimi ase namba enotisano na ibere isato enotisano na ibere isato isano nemo inye ibere isano no isato kianda gose enotisano na ibere kianda isano na ibere isano no isato isano na ibere isano no isato isano no isato ka in general power for better living. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Miyamono mwanju muri Ndizi TV karona ndenda koba imeyo moro buri Ensakia ali tukoria Jumatano rege ali tukoria basupati bakargo chengari tukoria bona enko gotebi nandonse soberde genda koba mona intwe nabo kuwishiri onda maya motain happy International Women Day ode uriwa netio mo wishiri bona mambia wetira sikatasen Ndizi TV nabo korabo wetira sinambe yira seskini ya ura windo motain aya ene mambengi ya nanje na kuwishiri amaya asemambi ya bone kangura ligaiga nindo jinambare batumiri SMS yabo wetira sense meyega nindo jumwalimu Thomas Mishira then a good morning tuned in as always no arime yomoroberio chitange nchi bagora liamicho kibwa kire buya mwane mbosho then toka Nyakyogiro say hi to
Zidani Sona, Mama Queen, Bro Samuel. Engineer Vincent Maina, Morning Brighton. Mr. Brighton, juu ya ubasi watching you live from Bosansa, BSG. Wish all women nice moments. Mbiamono akubasabira bonsi abasubati ili jinga kichingi ya semambi ya abone. Mbiamono engineer Vincent Maina ine juu ya ubasi karone tutubati kurwa sensemeri ya Bosansa PHG. Sela kirubao na no alime yumorovelio. Sarah Kirbonero, you happy Women's Day to all matters out there. My mom, Mary Kerubo, my sister Jackie, Fancy Kerry, Julie Telly, Harriet Ojali, Christian Nyambati, Irena Ongera, Janet Janti, na all my friends have a blessed day. Biamono. Dismas Okenyi, Okenyi Dismas, it's an International Women's Day. Tusaro Ontita, Petra Mokeira, Kemumabu Ontiri, Janel Kemi, Sharon Ogora, Dina Gesare, Beauty Nyamuzi, Fanis Nyakara, Akwadina Batuare, Litsko Ligia, Asemambi Yaboniga, Shusiri Roma White, Nera watching live from Kitutu Masaba, Noale me Yumorovelio, Kabisato, and Redagotobatia Sentera, Ya Aben, Biamono, Shem Kiaka, Happy Women's Day to all matters, how them, Biamono. Did us nera de anuali me yumro mi mona saber manda to mera uchumbe ina semambi yaboniga anekromenda de ko sabera baswati litko liekro litko yaba semambi ya abonika nda to jiko korra sense mama city kertari mangerero ai roborito anaya rengo borito na euro ya 15 billion mangana matiangi na mangana simuro moja katika moja senate kuni tianda gonda ko juteri yake kana ko kwira wikasi kaseti ya the Day Nation kaseti ya Day Nation beji ya ikomi na kabere beji ikomi na kabere niko bone morgrede igoro ya chemicals chikare kutumeka anene carbon experts banyarba de amna mangana jiko gendra ni gobono health o mangana afya kupata kana chemical jiko tumeka sense meria maize moisture na bera jiko chanda ba Kenya agujesa matuko alibosiani gago je karobaro rena chemical border yego dry chibando na bera na be korana ni kabwate mangana gitata kiri kurigirwa endeta jiko twaro bokongu ase afya ya mwanya bantu beche ibe one murigedena na kibono mwasiri bu jiseme sekirma joganyardega kurugo chika na Meru University and Science Technology Council nyarige komwirani Professor Romanas Odhiambo Vice Chancellor University yo yani gauje karaboro kiwa banyaride bakorobekana se county essence meyo ya Meru kondentwaro jenabone Vice Chancellor yo nanyaride kwirana abokoreri bwa Ekere University yiko gururero bene nande bachiko gendra gukora emerobelio yabo eyiba kweroberi kujase graduation eyo jokorekana goskobe rwego toko aborokiwa yeo jokorekana litko lya chuma mosi asense meyo University ya Meru asense meri ya counties nigemurgedena bona bagavana kurwa asense meri ya governor kurwa asense meri ya wasinigishu nigo bono ya mobetereri gochiko yego ya mobetereri yuno mugavana Jonathan Bill nigo ya mobetereri korangeria gorangiro mosangana se county yo ya wasinigisho anene kero ya botutuka rwanya te bokore kana igoro scholarship jar kwena no sense meyo korengana bantu korengana na begeri bo bone bo manyando nigo besoget no te buna ya baiboli nigo banga inu buna scholarship ya renkorwe goja sense ya Finland korende kero baigeta sense meyo ba de buna ko ikabwa kana chibese bona baiboli nigo bare terio rojeri tinna kuboli buna ina ne scholarship e korwe gwa abana baito baenda se university ya sense university ya masense ya Finland na ndinga kiekwirira atusabujibese bona yiriro mugabana bo county iyo koriya ani korangiri crisis meeting iri bakwanire engana eyo asese mende nindo jegana abanyanyimbo bano bakari kumoriyo mosajo yo mudina de kago tama anekere de bakanana ni ganya diga kumokora ise gosini ganya diga kumoita ise abuna sense meri ya mukangu fire chekerondo jemna mosajo yo ni gobana chire bituko ayuna sense me county eri ya Kinyaga ekerobono badete koboli lingana eyo asese mo ya ICD teachers ni go ya rokanibna ICD teachers hal childrenhood development and education teachers ni go badere batara bekwa
bene ase emeroberio ya kera rituko kiarana bakora emeroberio yogokonya abana gokinia ebirengo gochigora yundo jinara mo agenderete komorekerwa ase county eri ya Nairobi mukuru Mansa Islam nigo monto yo masiridio mabaye kubatakana noborwaire bwakorera ose Elizabeth ubonyarete bo gwateka ase ensemo eyo ya mukuru Mansa Islam ase county eyo county ya Nairobi yundo jinara agenderete komorekera komorekerwa ase gaseti ya The Daily Nation ase gaseti ya Daily Nation ayundoche naro agenderete komorekerwa ase nsengima namorekerete igoro ye county ya Nigeria igoro chikura chanya chikobororo ekero how bora tunuba nyaraga ko bwa chikurejo nonye abamereri bakarwa mereri chikurejo sense meri ya Nigeria karongore na sika seti ya testana rinko renero ni gongo komnyoke manjuma ringro nara sika seti ya the standard neri murigete ngo kwera wikase beji ya 12 neri murigete na ministry ya ebochenu nigobono ya bekire merobiro ngakiego chigo para mangana vaccination as 25 regions igoro ya mangana mareri koro ya kana mangana mareri ni gagenda go kina mono asense ya Kenya ne beji 12 mareri ni genda mareri na kolera nigenda tego kina asense ya asense ma Africa anekero bakari komochi ogo chenji kwe erire ayundo jina ragenda kumurekerwa asiga city ya the standard ase beje 13 ne murekero dena kibono aba county commissioners banya dena ba kwa ku transfer sense ya Kenya kolengana no robotu gedue enomo wasiri boborendi boime kindiki kidure kindiki mbare ba kinedwe birogo na ande mbare bayira ne dugo jina robo koremeremo abande mbare ba transfer beji 14 ne iri muregede na bona baswadi nigo baborigwe go change mbinu yogurire mangana chenda goikaba change strategy yogurire mangana chenda na barabanyar ba wikirania mangana ba chenda se ente ya Kenya ayo nigarase beji 14 iniga seti ya the standard ekerondo jenara yo murekeire mono asiga seti yiga the standard tani mange mono lerare ngumna nago tebi korindelitko lero neri basubati bagujengera litko lyabo nandi ndoje nonda akorera abo ekarongo kore beje 22 neri murikede na farmers osabalemi abalemi ni gobono babwato bokongu anenekero kreme jinja nyara kego chinje babuga mburango twere turimo esira tunande esira bono mbaka basinyire ngibago simeka nande ngakibago chikonyorano nindi gasa kujasa matuko alebosia yuna ndo jara saka seti ya the standard ni seti ya the Daily Nation anene bono nataka ko kuminyoki ngo ira seka seti elingora koretera nande eri ya taifa leo nara goteina na ali agendete koborro asemambi yabona ko ndegenda gutuma uchumbe yao ribolinde nabo ridina ayoroje na ogo iga kwa madyangia sense meri ya desire tukure igoro ni gesege direge siasa abantu baratu muri SMS yabo gaiga Edward Mokaya na adena siasa egenderete kwene kiwazense ya Kenya etwabugete ne serikali ya Kenya kwanza ngweba ya lenge erigireria magendero kolende nero ya chakire kwirena uchimayo ine Edward okurwe birengere biaye asemambi ya boniga lidio nyoni nera deana nonde ime yumurwelio gaki obokongu Kenya bwate ne elina tokurigeria mangana auchimayo chinkwana chigokwanwa nigo chitari goturubania nigo chitari koreta omorembe kolende nigo chigoturubania ense ya Kenya amangana agenda tokorekana talimaya koika muraibwense arigererie afokasi amangana yokoreta magendro bire birengere biao naye okorwa semambi ya aboniga Edwin Machabe Edwin Mokaya nera dena bwakire bya Ndizi TV biyemono aseri boli inche kwira neringoli na serikali tigetige ebyombe bikore egasi ya bobuya nkote bigudorina independent institutions inchiyo asense ya ito ya Kenya DCI nigo yarekedemna nige gosege tuge siasa nande nige utumeku ge siasa okororana lichiko lya Kenya na liribe ekyagera abantu aba no nyendisaye nigo bago chibachorwa numurayi bwenze nabakurukiranga lya na lende abantu abachore numurayi bwenze okorona go ikeba betereri banyare bago suguma achenda ye serikali igo mwanjumaliria ntimetu sabagani bane baikire lakini kale tena baikire
asimambi yabone bonto yangore kurwa sensema ya magaseti kera bagoja mapema tuja kemeroberi kera ne ritukuri yabo taririana meta basubati rende abantu kota bari batana ritukuri basubati ritukuri basubati rende nalio ritukuri rero monto namboria ngakire ro karo changa mugete kabisa kwanda basubati akia atari ko changa muka kolende ne rituko liabo ase mambi yaboniga ndara koira sensemo ya taivareo producer kontina nda kwanda igoro yo rwenyi rende naye oramanya orwenyi roli ngokwa kire mambia 10,000 yo producer tiganda kuno konya kombekera abu tiganda rona penad onde biro bekira abu noro jase tv ya abu manchu murigeria bono nkiyogokora okogenda se tv ase ensema yao ya mpesa nikaro wajira sensema ya mpesa libana mpesa business number weka 888 rwa bekire 090 bono ngote bare account name weka Ndizi kwa beke NDIZ kwa bekire bono yonkonyorore bese yago bono mambia kwa bekire mia kubuko beke mia ikobono ikonyora 10,000 igote yango ire ngora nande liba na mpesa business number beka 888 kwa bekire boigo bono magote na account name Ndizi NDIZ kwa bekire bono amount ni mia ya mokobeka erinde naye bwenyorere chirivu komya semambi ya aboniga bagani banenga ite no bara around Joshua baikire lakini karo tukumyoka kego ngenda sensemo ya taifa leo kana jiroro lakini ndana soma SMS iro gwetera sensemo ya YouTube abu nindo je Bernard Mokaya na good morning Brighton from Doha Katali atubwatia senjera engia kabisa sami ouya adena bwakira abu embura ngotwere abu Gusii ya ko wone embura ngotwere Gusii ya sami nja twete lakini yakoma chikorakana na tekali go tubuya igo irandi ajenja nindo je ga na ndakara na happy international day to mom Nora Rose Morugi sister Edna na Lydia ko badaina batware litko ligia lia basubati yindoje na rara sensemeri ya YouTube kara bantu bakara kontumera SMS ya senseme yo kabisa mbiamono ningwete na bagani baito baikira around no bale ikiara wana kora basubati na bale bakara kubuka mambiri tugeria abo international women day iye kwenda kibini beto mete kabisa ba kwenda kina baikira ndiye emeremo yabo ya kira litko lero igono ndina bagani abasubati abatunga kabisa ba kasese to kwanda mange anto kwaneli tukoli aberi ngakibaroje ngakibakira atwa bayongwana tore bachiko tote bikorwa sense media mungano agenda forum sense media international soldat foundation batu dai mere mukiba abeki na barabu korana muswa tari konolerwa aneka to jigorira mangana parenting karto jo prevent ya mangana ngakiparenting prevent ya mangana GBV inchenda based violence kera basubati abange batu na bawika baunderwa boy kongo ikabare bante ina chenda karto kwana iro ya agenda banta abange bakobugana na basubati boga ko gender nelina njenda yane na basubati njenda yabo bato devi na ngiye ko ereka to kuana iro ya gender basubati baro bakurire na uboka nanda ko rine ko na basubati na bu ngoja barato deine ebe anjete ngaki ense ko genda kiningo jabale taiva leo jidari kisa no iseto motienyo gata to mwako jirubere ne meronge bere iseto ni karwa tena uhuru alivyo ngaki umurai boyo kaberu murai bwenze Uhuru Kenyatta anyarithika komokonya Matiang'i inkie yerengete egote abuna karodi cia yaigwete kemonyo buno murai umukoro bwenze ya Kenya Uhuru Kenyatta niko nera robereti ko ikase kiombe kia DCI go said quarters niko yerete na niko baike niko bambwato kete Matiang'i ekero to karodi tangani umurai bwo mbwasi miuro moja Raila Odinga na Getaria bono korona chinkuma go seba kaiwe bimonyo buna yaya umurai yumukoro bwenze ya Kenya umurai ngochari njirare goja oyinu Uhuru Kenyatta bakarona ya bono yo roje ngo badire gaiga bakamubwato ka Matiang'i boige beji ya yani lingana ya kabere editorial sekasidi ya taifa leo ni dina UDA hatarini kujikwa kama Jubilee akorana bono UDA ni gere asa talia nene na ero ya jagire gwe kurura abuna Jubilee yo nomo yo na yo abune egasedi ya taifa leo kwa na baigo naibu chancellor wa chuo kikuu cha Meru arejea kazini kufuatia hatua ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kupatanisha uamuzi wa kumfuta mono vice chancellor ya Meru ni goira nete aseke baokiaye magega ya riro jiritinde ye kairero mawasiri boborendi bwaime mawasiri bwechisemi Ezekiel Machogu ko soana nagati erigo kora omochando yo ore nga senseme yo ya
yorenga senseme yo ya Meru bono dingana rimwe mugaiga asiga seti yo ndirina ngakibono murai mukoro konyoro bangire nere kwenda senseme ya DCI timba idinga kiaro jakobaro jagoikorro lakini ndinde okora bali begwe dei monyo bagatena ya bono tiga tutame so kimatiang kurwa senseme bia mono ayuna araranga alinga sama gasiti tukuri rero kalite kwanyorera senjera yoko ya jute bono genda naye bwenyorere kobiao ya bene bwesomera sobugaro ikaranze osome kabisa asimambi ya boniga asenjera yobugare karongori ya SMS biresato maye kwenda senseme studio gingoirana igogochukirana nabagani bana asimambi ya aboniga tiganso meibere isato jirina mwato mirega Saron Makori atano alime yumuroberio abageni yaraganyite karo agoteana na roje posta erina abageni yaganyite kiagara ni ritugori abasubadi buya sana ngo ikabare ase studio Joshua Mukaya atana bwakire bya Ndizi TV mbia mano aterituko lyarero nigongokanira abasubadi bonzi elituko ligiya nande basereke buya na parabutika betume abange babo nigo bakuganya baragerwe Joshua oyo Joshua tari Joshua utokwana oyo Joshua Mukayo mungao Joshua ndombabwa naye wakwana kino Joshua Mukayo lishabiki athana basubati wikabeto lakini basabire litko ligiya nande basherekebya Ericha Onyango aoteba Erija Mukaya nera athano alime yomuroberio atubwatithia senjera kabisa yenero Ndizi TV bwansoma usi gendera boigo kromo utumanyina ria rasase ya magaseti nande mwatwasio mwatorosera lituko asemambi yakera lituko mbia mwanjumuri karenda tokotobwatia anataka ngo nyuri orwenyi ingwenda sensemeri nde studio igoni gongoirana angirane nabageni bana asemambi yabona Joshua tigatonyori abantu igoro yorwenyi ngiye gokora igoro yorwenyi nigo kwenda senseme yo ya M-Pesa riba na M-Pesa abona Joshua bekira abu business number beka 88090 karokwa bekire boigo igongo tebare business name and account name karokwa bekira account name Ndizi karokwa bekire Ndizi and I said about the amount name yamo tinta gidiobe kichi mibere tinta diobe kichi misa tinta diobe kichi minye kwende karoba jibe seji minye nigo kubeka marakane ekare dureo korwalia lende kwanyorana kwa weire nayo mubui ekene tune dureo korwa meteta lintuto yaro ko banintuto ko chora tanga toira bantu twanga toira basani beito tanga Joshua ire no ena bairi baira kimono ne dureo korwa buna kwato machibeze asense mediende ya business number yo 88090 amount 100 account name Ndizi karokwa bekire igo bono rende nabokuganya edroke okorukura abo mobui injeningo tingwa chibes cha semambi yabone good morning yenda kutubwati ngwenda sense mirinde studio gingoirana ngirana bagani bane tukwandra mange eri tukuri abasubati bona tuma ujumbe yaona kotete ko wisha di masubati onde bwansi ditukoligia SMS njoko ntomera odeyabuna biyagi binsali ngotomera mail emoka ngotomera mbazibika uruteta anyore amaiga asimambi yaboniga ikato gosherekea litukeriria basubatiria begitwe nsemweri kunyora atuajiri bakorire baakire the politically meta innovations wasoti mete nabanyamoki barengo ikabara abatotebina omokyo yonga ibakorusia ekyarende nabwago bakinone ebinte binge asenjera ya abene kabisa mbye mono tigatwenda sense merinde ye studio tokwirana yongwirana nabagani bane karuto na Joshua uta asemambia boni kumoroberio Ensakia gabagani go jabari toska yenda gutuma ujumbe ya asemambia boni genero Ndizi TV bwanzu bomo Gusii Ndizi TV ubwanzu bomo Gusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotage tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti sano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire nabasaki baito vaikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime
ebundi engia nigiekororekana rituko ritang'anie agoikase emirimo yao ne mashini iria gutumia gusobosera bw'emirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonia chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, a router machine, chi battery, chi machine